сатаабатаҕа суох. Иис-уус бары көрүҥэр нарын-намчы тарбах даҕайан аастаҕына, кэрэ көстүүлээх таҥас-сап көрүөхтэн бэтэрээ өттүгэр баар буола охсор. Харах халтарыйар хатыламмат көстүүтэ тупсан, киэркэйэн тахсар. Бүгүҥҥү биэриибит геройа, Таатта улууһун норуотун маастара, нэһилиэк бочуотун кинигэтигэр киирбит Далбар Хотун Лидия Тимирдяева. Лидия Егоровна иис-уус абылаҥнаах эйгэтигэр сыстыбыта, илиитигэр аан бастаан инньэни туппута бэйэтэ туспа остуоруйалаах. Иистэнэрбин ааммына хаатыҥка таһаҕалаабытым. Кыраһырыттахпынан аҕам бэйэбит атахпыт таҥаһын улларар этэ, хаатыҥкабытын сотору-сотору элбэх буоламмыт алдьатабыт. Ол иһин илиитэ баппат буолан миигин үөрэппитэ маҥнай. Инньэ гынан наар хаатыҥка улларааччы буолбутум. Онтон ыла дьэ били бэйэм төрөппүт оҕолорбор биирдэ даҕаны хаатыҥка кэтэппэккэ этэрбэһиттэн хаҕалаан этэрбэс тигэттээбитим. Онтон дьэ бэргэһэ эҥин барытын уже туох наадалаахпын тикпитинэн киирэн барбытым. Кимтэн да үөрэммэтэҕим. Бэйэм ыллым даҕаны оттон ол бу лекала эҥин диэн суох харахпынан көрөбүн даҕаны оҕом бачча диэн бараммын бэйэм тигэбин. Саха оһуора-мандара хайа да бэйэлээх таҥаска-сапка дьэрэлэйэ түстэҕинэ, бэйэтэ туспа тыыннанар, кэрэ көстүүлэнэр. Бу сибэкки кэриэтэ кырачаан сир симэхтэрэ, мааны далбар хотуттар, алаһа дьиэ аҕа баһылыктара кэтэн турар халадаайдара, сонноро, барыта ийэлэрин, эбэлэрин уран тарбаҕынан баайыллыбыт. Аныгы үйэ буоллаҕа дии. Ол иһин баайыынан халадаай таккыыһы быһыылаах диэммин аҕалааммын байдым. Онно ити туох баар сиэннэрбэр, хос сиэннэрбэр, кыргыттарбар барыта уонна балтыбар аҕыс былаачыйаны баайдым. Уонна бу ымсыыраммын аны бэйэбэр бу хаҥа баанан кэттим. Адаархай гына баайаҕын, оччоҕо били тыал барыта киирэр, туох уонна сылааска аны тымныыга сылаас. Оттон хайын буолланан олох халкын курдаттыы киирэр буоллаа дии өрүүнү. Көрдөххө арай баайыы сылаас буолуох курдук дии. Сөп-сөрүүн олох дьиҥинэн курдаттыы. Холобур ити хокка таҥас, сорох таҥас парчаан иҥин халгын киирбэт ээ. Наоборот тууйан кээһэр хайыҥ ыһыахтарга бу буолланан тууйбат. Чахчыта да халадаай саха дьахтарын киэн туттуута. Тигиллэр матырыйаала, өҥө-дьүһүнэ, быһыыта-таһаата кэм ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэн уларыйдар да, ис тутула сүрүн бараана көлүөнэни ситимниир. Дьахтар аймаҕа ис кэрэлиир, эдэриттэн эмэнигэр тиийэ норуот быһыытынан киэн туттууну түстүүр. Саха таҥаһа саха дьахтарын хаамай киэргэлэ буолла дибит да ээ ол иһин былаана бу кэнники баайыы былаачаланаммыт буотун күннүү дьабыт кини сылаас даҕаны ханнык баар түгэн кэтиэххэ кыһын бу баайыыны кыһын да кэтэҕин айын даҕаны сөрүүн күннэргэ ыһыахха эмиэ кэтиэххэ сөп онон наһаа үчүгэй табыгастаах баайы таҥаһы кэтэрдэн ийэбит биһини олох мааны дьахталлар оҥоро сылдьар. Боруобаҕа диэн өрүллүбүт бастакы халадаайы билигин кырачаан хос сиэн сайбаччы кэтэ сылдьар. Онтон үс ыйдаах улахан үлэ түмүгэ кыра кыыс Лида халадаайыгар 16 устуука 500 миэтэрэлээх баайыы саба барбыт. Ол аата 8 километр усталаах сап туһаҕа тахсыбыт. Өҥ, дьүһүн дьүөрэлэһиитэ, баайы таҥаһы ууруу-харайыы бэйэтэ туспа кистэлэҥнэрдээх эбит. Өҥүн дьүһүнүн отто бэйэтигэр маннык саптары ыламмын маннык тутаттаан көрөбүн. Уонна тутаттаан көрөн бу манныкка бу барар эбит, манныкка бу барар эбит диэн. Оттон бу оҕолорго буолларан бу биэс, биэс, алта хап киирбит бу. Баайыы буола туохтаах имиллибэт. Наһаа үчүгэйдик манна бүк тутан сааһылаан баран манна эрийэн кээн баран мөһөөччүк куган да кээйэххинэ или бэйэтин маннык плечикка ыйаан да кээйэххэ ыйыыбыт. Оччоҕо мин бүгүн онно кэтиэхтээхпин диэн маһүүрэн таххан ону оруобуна ылан чобуларла. Дьоннор тигэллэрин истэ-истэбин, сахалыы таҥас тигэллэрин истэ-истэ ымсыыраммын, ээ мин баайыннан барыыһыбын диэбитим. Ону куонкуруска икки төгүл ити баран көрдүм даҕаны баайыны олох көрбөттөр эбит. Жюриттан ыйыппыппын һоох миэнэ сахалыы ээ диибин, баайыы ол онно диэтэххэ һоох биһиги ииһи эрэ көрөбүт диэтилэр. Ол, ол да буоллар куораттар заочно Конкурс оҥоро сылдьаллар, били хатаҥаана. Онно мин лауреат первой степени буоллум. Уонна икки, үс төгүл лауреаттаатым. Международнайга лауреат первой степени буолан мэтээл биэрбиттэрэ. Лидия Егоровна кыргыттарын кыра эрдэхтэриттэн сибэкки кэрэтэ симээн, бэйэтэ тигэн таҥыннарар үтүө үгэстээх. Ордук улахан кыыска Аанчыкка саҥаттан саҥа, оччотооҕу кэмҥэ саамай муодунай былааччыйалар тигиллэллэр үһү. Биһи ийэбит иистэнньэҥ буолан олох кыра эрдэхпититтэн наар тигии таҥаһа кэтэр этибит. Мин олох улахан кыыс буоламмын хаҥаттан хаҥа, хас бырааһынньык аайы хаҥаттан хаҥа таҥаһы кэтэр этим. Аны оччолоргутан маҕаһыыҥҥа таҥас таҕыйах эбитэ буолуо. Аны араас материалынан тигиллэр. Аны биир өйдүүрбүнэн оччолорго үүт лапсаана диэн баар этэ үүт сидэлиир. Ол онон наһаа үчүгэй маҕан ыһыахтыыр платье тигэн кэтэппитин өйдүүбүн. Онно кини хайаан да маны вышивкалыыр, оҕуруонан киэргэтэр. Ол курдук дьэттэн хас ырыа аайы бырааһынньык барда хаҥа былаачыйалаах буолар этэ. Кыра кыыс Лидия төрүт культура учуутала. Дьиэ кэргэнинэн ансаамбыл тэринэн, нэһилиэк, улуус, республика таһымнаах күрэхтэргэ өрүүтүн кытталлар. Ситиһиилэр да ботуччулар. Манна барытыгар эбээ барахсан илиитин сылааһын иҥэриммит таҥастар күүс-уох угаллар, кыайыыга кынаттыыллар. Биһиги дьиэ кэргэн саха, бары сахалыы таҥастаахпыт. Эбээбит Лидия Егоровна барыбытыгар тикпитэ, баайбыта. Ол иһин буллаҕына биһиги дьон-норуот ортотугар сылдьан баайыы таҥастаах сылдьабыт. Наһаа сөбүлүүбүт, бары сэргииллэр. Онно буллаҕына дьонтон ураты баҕайы көстүүлээх буолар бу. Биһи дьиэ кэргэн ыллыырбытын, чабырҕахтыырбытын, хомустуурбутун олус диэн сөбүлүүбүт. Ол курдук буоллаҕына биһиги сыанаҕа тахаммыт аҕабыт уонна үс кыргыттарбыт буолан чабырҕахтаан турардаахпыт. Десакка бу Чэмэлиинэбит кыттыбыта. Онно гран-при буолбуппут. Онтон буоллаҕына мин бэйэм хомустуурбун наһаа сөбүлүүбүн. Ол иһин дьиэ кэргэммэр барыларыгар үөрэппитим. Ол иһин буоллаҕына бары ансаамбыллаахпыт хомус. Улахан кыыспыт буолла студентка. Кини кэллэҕинэ бары туола түһэбит. Кырачааммытын оттон сотору эмиэ атын инструмеҥҥа үөрэтиэхпит. Биһи фольклорга элбэх ситиһиилэрдээхпит, хомуска үксүн. Ол курдук былаан Лука Николаевич Сурнин үбүлүөйдээх сылыгар биһиги дьиэ кэргэнинэн бастакы миэстэ ылбыппыт дии. Уонна буллаҕына бирииспит буоллаҕына биир массыына чох этэ. Аан бастакы бирииспит дьиэ кэргэнинэн. Уонна булаанна ол күрэхтэһиигэ улахан кыыспыт сэттис кылаастаччыларга эһэ. Онно хомустаан кини эмиэ бастаан спецприз ылбыта. Туох микроволновка ылан турардаах. Онтон буллаҕына кэнники эмиэ дьэ хомус күрэхтэһиилэригэр кыттабыт. Уонна туохха чабырҕахха кыттааччыбыт уонна түөлбэ концертэригэр барытыгар кыттабыт. Отуттан тахса сыл оҕо искусствотын оскуолатыгар сопхуос курдук эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьан Лидия Егоровна бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта. Бу сыллар устата кырачаан ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр аан дойдуну тилийэ, саха төрүт культуратын билиһиннэрэллэригэр төһүү күүс буолбута. Маны сэргэ дьиэ-уот хаһаайыстыба бүппэт түбүгүттэн быыс булан, кыргыттарын иккиэннэрин иис кистэлэҥнэригэр уһуйталаабыт. Билигин кыргыттар ийэ, эбэ буолан олорон, дьиэ кэргэттэрин хайа талбыт таҥыннарар кыахтаахтар. Аты мин эмиэ ийэбиттэн көрөн элбэххэ үөрэммитим. Онуттан оҕолордоох, уруулардаах, иэннэрдээх киһи хаһан баҕарар иистэнэр буоллаҕына эмиэ таҥастаах буолар, кэрэ буолар. Ол иһин оттон эмиэ иистэнэбин. Бу баайар киһи олох наар биир баны позаҕа олорор буолан наһаа сылаалаах диэн олох быһылаалаах үлэ. Ээ, бұны кини бэйэтэ олох хараҕар оҥорон көрбүтүн хайаан даҕаны олоххо киллэрээри олох наһаа маны тулуурдаахтык, дьаныардаахтык олорон баайар. Аны киһи көрөн кырдьык туохтуур хынньанныҥ доо, хаамтыҥ доо, иҥин диэн ыйыта сатыыбыттаан иһин биир олох бүтэрэмэн биирдэ тэйэр. Мин кыра эрдэхпиттэн буоллаҕына маннык дьонтон уһулуччу баайы таҥастаах буолар этим, наар сахалыы моһуоннаах. Ол иһин буоллаҕына дьон сэргии көрөр этэ. Онтон ийэбиттэн буоллаҕына кыра-кыралаан үөрэнэбин. Теориятын тэргэ дылы барытын билэбин. Үксүн бэйэм буоллаҕына дьиэ харысхалын, массыына харысхалын оҥоробун. Уонна улахан кыыспар үөрпүтүм. Иккиэн наһаа үчүгдүк ону оҥоробут, аҕабыт көмөлөһөр, талаҕын иһин быһан биэрэр. Уонна ийэбиттэн оттон иискэ уһуйулуннум диэхпин сөп. Уонна булаан салгыыттан ийэм үөрэтэр. Билигин аны эбээни тула кырачаан сиэннэр, хос сиэннэр иилиҥкэйдэһэллэр. Тугу гынна да хап-сабар илии-атах буолаллар. Ордук бэйэтин кытта олорор Чэмэлинэ кыыс детсадын, оскуолатын сорудаҕын толороругар эбээ күүс-көмө буолар. Мин эбээбинэн бумааҕынан папье-маше оҥорбуппун этэ. Уонна куонкуруска кыттыбыппыт. Ону туохтан кэпсэнэрий ол онно? Ордьоот оҕонньор баар этэ, эмчиирэ эмээхсин баар этэ, дуоската баайыы сабынан оҥоһуллубута. Балыгы папье-машинанан оҥорбуппут, кырааскалаабыппыт, Блескалаабыппыт уонна иһигэр лаампалаах уонна иһигэр. Эмээхсиннээх оҕонньор олорбуттар. Быйыл Саҥа дьылга эбээлиин снеговик оҥорбуппут. Снеговигым баайыы саптан оҥоһуллубута. Иһигэр бааталаах мин инньэ укпутум. Бу суумкабар Оонньуурдарбын бытахай легаларбын угааччым. Мунньарбар хаччы иһин кумааҕы хаччы бытахай хаччы иһин угааччым. Хадаайы киэҥ сыһыытын сибэкки кэрэтэ симээбит сиэттэр эбэлэригэр махталларын, тапталларын бэлиэтигэр сахалыы таҥаһы сайбаччы кэтэн туран ырыа-тойук кэһиилэрин утары ууналлар. Үөрэн иһэр үс сыгыры Үйүн булуктай устайай аҕа сатыды Масый амая гамсый яй Дьэһэ буһун охсуһаныҥын үүтэ мааны бэтэҕэр Үүҥэм сүһүктэн тонноҕо йоһобуһун Барда дойду тамтайар төһүгэр, дьогдьойор саалыгар, дьоллоох тусаһатыгар, талааннаах таһаатыгар олорбуттар эбит томороон тойо хоҥкууда хотун Өрөйүү, чөрөйүү, сиэлии, тамайыы, тыыныы, тыбыырыы, чырылыы, кис Кутурук сууллуу сыыдам сырыы дохсун дьоро ахсым аайы Дьөһөгөй оҕото сылгы ат барахсан Айан барана дьолу айанан иэс хааласпат дьиэни Һыы Улахан дьиэ кэргэн далбар хотуна инникитин да былаана үгүс, иис-уус эйгэтин киэн туонатын сэгэппэтэх өттүм элбэх диир. Оттон оҕолор барыта билигин муода курдук эмиэ соон иҥин байталыы байталаабытым. Ону билигин буолан ис өттү түүлээн баран тас өттүн баайыыгынан эмиэ хайдаа эрэ он байталыахпын баҕарабын кыраларбар, сиэннэрбэр, хос сиэннэрбэр эргэ шубалары ис гынан иҥиннээн оннук маннык түүлээн Ону олору улаханыгар баайдахпынан маннык улаатан таххан истэхтэринэ аайы бэйэ-бэйэлэрэ баран иһэр буоллаа дии. Инньэ гынан хаалбат. Онтон ити атын сиэннэннэхтэринэ кыралар эмиэ кэтиэхтэрэ буоллаа дии. Харах баарын тухары баайыам. Ытык Таатта маанылаах кийиитэ, тапталлаах ийэ, эбэ, хос эбэ бу курдук хас биирдии күнүн оһуорунан киэргэтэр, иис хатыламмат эйгэтин бараммат баайыттан сомсо олорор.